Nɛr malä kɛ nhiam kɛ naath diaal kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Bia kɛ mal. Kɛn thɔrbiɛl ti nɛɛn yɛn kɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ thɔrbiɛli tin kɔn tin cu gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn wa wut ɛ cual kɛ mɛ Bol Mel wacɛ ka̱m ruaathin. Ɛnɔ. Ɛn walɛ cäŋ kä 22 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Ɛ jɛn cäŋ ɛ da̱a̱n ɛn ca Bol Mel, ca jɛ la̱th kuäärä, la first deputy chairman kä SPLM, piny Kiir Mayardit. Kɛɛl kɛ mɛ, kɛ ciek cual kɛ Mary Apia, ɛ ciek Equatoria, kɛ Simon Kun Puɔc, mi la Nuäär, ɛ jɛn the third deputy. Apia ɛ jɛn ciek ɛ da̱a̱n la second deputy. Ɛ mɛn guur Bol Mel, Bol Mel kuayɛ lɛ guɔ̱ɔ̱r, ɛ Simon Kun Puɔc. Guayɛ, ɛ mi nɛn yɛn mɛ gua̱a̱th mɛ thɔrbiɛli tɔ̱tɔ̱ni ti jäl tɔ̱. Ala mɛn jäl kɛ kɛ, mi nɛn yɛn di yɛn ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö ala kumɛ South Sudan thilɛ mal. Lo dee kɔ lar nɔ kɛ kɔr ni̱n tia̱a̱ bëëni. Ɛn puɔ̱nydɛ kum South Sudan ɛmɔni. Bɛ tekɛ mi bi rɔɔdɛ yɔt thi̱n. Bɛ tekɛ kum bä tuɔɔk thi̱n. Ta̱a̱ jäl na ɛnɔnɔ kɛ jɛ. Nɛɛnɛ thɔrbiɛl diaal jäl kɛɛl tɔ̱ni. Nyuthɛ jɛn ɣöö South Sudan ci safe. Ɛn puɔ̱nydɛ kuäär puɔ̱nydɛ dualɛ jɛn puɔ̱nydɛ kɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ wi̱c, ti la ji̱ South Sudan. Diɛn ɛn jälɛ kɛ nɛy diaal a tuɔɔk MP ni diaal. Ɛnɔ jäl kɛ kɛɛl kɛn diaal kɛ dec ni ti ŋuan. Dualɛ puɔ̱nydɛ ni kɛ nɛy tin kɔn tin kuɔlɛ ruac. Diɛw jɛ ŋäc ɛn mɛn ci rɔɔdɛ la̱t kä Côte d'Ivoire, kä Ivory Coast. Diɛw jɛ cia jɛ liŋ. Mëë ci tuɔɔk pan kä jɛ. Ca wi̱c ca jɛ kɛp kɛ ku, ca kuäär da̱a̱n ɛn kɛp Côte d'Ivoire, ca ran kuäärɛ ca jɛ näk, jɛn puɔ̱nydɛ wa cɛ rɔ bar rɛy wec pan kä jɛ, cɛ jiɛn. Kä ta̱a̱ tekɛ Kiir Mayardit ɛn tämɛ jɛn ta̱a̱ tekɛ wut ɛmi. Cɛ jiɛn tämɛ cäŋ rɛy wec cɛ ti thi̱n. Ala wi̱c ca jɛ kɛp ɛ military already. Ɛn wecdiɛn. Wec Côte d'Ivoire. So ɛ jɛn ta̱a̱ dan bi tekɛ South Sudan kɛ kɔr ni̱n tin bëë. Kɛ ɣöö mi gui yɛn ɛ ta̱a̱ ti naakɛ jɛ mɔ dualɛ lo̱ŋ ɛn Kiir Mayardit. Dualɛ lo̱ŋ ni kɛ mɛn cualɛ dualɛ dual kɛ ɣöö mi gui yɛn ɛ ram mi gaŋ kɛ ga̱ŋ a di̱i̱t ɛmɔ. Cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ ŋɛ̈th. Nɛɛkɛ cɛ kɛ ŋäth puɔ̱nydä. Okay? Nɛɛkɛ cɛ kɛ ŋäth. So mi nyuɔth ɛn ɣöö mi cɛ nɛɛkɛ ŋäth, ɛŋu mi liɛpkɛ ɛn tämɛ? Liɛpkɛ ni ɣöö tëëkɛ mi bi ma̱r ni puɔ̱nydiɛn ŋäni tin kɔn ti la politician, kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn politician diaal tekɛ thi̱n. Okay? Politician diaal tekɛ ɛn ɛ gua̱a̱mɔ min wa wut ɛmɛ wa jɛ la̱th kuäärä thi̱n, kɛn nɛy da̱ŋ rɛw ti kɔ̱kiɛn. Bä thur Kiir Mayardit bä jɛ nyuak kɛɛl kɛ yɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Thur ɛ gua̱a̱r dan ca kɛ thur thi̱n, kɛnɛ jɛn buɔ̱n dan pay la̱th kuäärä, you know. Diɛn ɛn Kiir Mayardit jɛn ɛn, so diɛn ɛn puɔ̱ny ɛn la thur ɛ ci clear ɛlɔ̱ŋ. So Kiir Mayardit ɛ jɛn nɔ. Ram mi ti gua̱a̱th ɛmɛ, mi te cuëë jɛn nɛmɛni ɛ Simon Kun Puɔc. Ciek ɛmɛ ɛ jɛn Mary. Simon Kun Puɔc ɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Mary jɛn ɛ ciek Equatoria. Cuŋ kɛ kui̱ ji̱ Equatoria. Ɛnɔ. Salva Kiir Mayardit kui̱n ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ɛ ja̱ŋ. Bol Mel jɛn ɛ ja̱ŋ. Ɛ kɛn itin kɔn tin yan kɛ party SPLM ɛn tämɛ. Ɛn ɣöö bi SPLM bɛ pa̱a̱th bɛ rɛ tet kädiɛn kɛn itin ti cɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛ dɔ̱ŋ liŋ kɔn ɛ jɛ. A tëëk mi bia kulɛ ŋa̱c bä gua̱a̱th ɛmɛni. Ti cuali tɛ̈t ti, tɛ̈t ɛ kɛn dee nɛɛkiɛn dee kɛ kuany. Puɔ̱ny tɛɛni. So kɛn i̱ to̱ Kiir nyuɔth jɛ gua̱a̱n ɣöö ci nɛy ɛ bi kuany kɛ ruɔ̱n ɛn bëë. Ala kɛ ruɔ̱n 2026. Diɛɛr kɛn ɛ kɛn dɔ̱ŋ mi tɛɛr kɛ ko̱r ɔ, ɛ däk kɛn Fangak kiɛ nyiny kɛn kɛ Nuɛri dɔ̱ŋ kɛn i̱ bakɛ kuny kuäär, you know, kiɛ bakɛ jakä ɔ bakɛ muc kɛ position. Kui̱c kɛn ɛ ɛn Kiir Mayardit puɔ̱ny ni nɛy kɔn bɛ kɔk kɛ gua̱a̱th ɛn bëë kɛ Nuɛri. Cikɛ kɛn this dor ɛ tuɔp tuɔp ti tiɛn ti ti la wi̱i̱ a jur ni kɛ mɛn bikɛ nyieeny kɛ Nuɛri. Kɛ ɣöö kɛn dor diaal ti̱ni kɛ nɛy la moc kɛ nɛy ŋuani bikɛ kun nyieeny kɛ Nuɛri. So man ku kɔn focus thi̱n ɛ tɛmɛ ɛ ta̱a̱ ala ni convoy mɔ kɛɛliw mɛ nɛn yɛn ɛmɛ. Convoy mɛ kɛɛliw nyuɔthɛ jɛ gua̱a̱ni ɣöö kɛn ɛnɔ dual na. Otherwise cikɛn dee jal ŋuan inɔnɔ. Kɛ ɣöö thilɛ nɛy ti ŋuan thilɛ kuäär mɛ dee scout inɔnɔ. Ɛ convoy di̱i̱t ɛmɔ mi jäl kɛ di̱i̱ni diaal la di̱i̱ni wec diaal thɔrbiɛl diaal ɔ tɛt cɛ rɔ diaal ɔ tɔ. Ɛ ɣöö cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ ŋäth puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit. So jɛn jɔwdan ɛ göödɛ nyuak yɛ kɛɛl ɛn ban nyɔw ji̱ kä lär rɔ̱diɛn bia tekɛ mal, bye bye.